Shalom, kurian itu hatta, neng mulai ottama partang yang hatta di bodarion, tapasada maroha do pikri hatta, martang yang naho maita di bagasar rohat tabe. Amin. Tapu jema tu hatta sia buk wede nomor 3 ayat 1 dohok 2. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni tod di perbadia na tumo pelangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang go halak partigori, mengulu do binahen ni parsihohot na marhapor siaon, alai anggo dihalak perjahat, dang adong hasonangan, haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata jala amanami saya urupi mahami asa unang madile hami ujuro hapogoso tuhami jala asa unang magopo hubahen hami silehol-lehommu nadinggani ujuro pas-pasum tuhami asa unang mar posniroha hami tu artana dihasianganon lehon dihami haporsiaon asa dohot hami perjabar di setayanon ni anak akkana persea diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Akarura
Hatani debata epistel di pertanyaan di Bodarion na di enek mesian tolu Musa bidu 25 memukasan ayat sada sahak rodi ayat 10 tolu tajahama marsikat sori dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa di dolok Sinai songonon Paboa matu halak Israel jala dahonon mu matu nasida yadung masuk hamu tutano silehonok kutu hamu ikon pataluon mudo tanoi paradianan sabat di Jehovah ikon onop taun lilingna saburomu ladangmu jala onop taun lilingna payasiasomu rating nihau anggurmu doho papunguhon akka perbuena alayang go di tahun papituhon ikon marparadianan sabat do tanoi ima sabat di Jehovah dan jadi saburonmu di silabangmu manang payasonmu rating nihau anggurmu alai anggo sagak na tubuh dung salpu gotilon dan jadi gotilonmu akka perbuen nihau anggurmu naso pinayasmui dan jadi tapuomu ala tahun paradianan sabat di tano ide yang go ni tanoi di tahun paradianan sabati ikon gawe si pangano di hamuna diho tahe doho di naposom bawa dohot parokuan doho di halak gajianmu doho di donganmu sajabu nang di halak dagang namangi sua di lapungmi di pinahammu doho di binatang na di tanomu sadok gogo ni tanoi tahe ikon gawe si panganon dungi bilang ma diho pitu tahun paradianan sabat ima papitu hali pitu tahun asaleleng di tahun paradianan sabat gabe 40 sia tahun toropna ikon makuling ma bahenomu suarani sarune tikting di bulan si pahapitu di hari 10 ikon di hari perdingganan tahe makuling bahenomu suarani sarune tikting di sandok tanomu ikon parbadian muna do tahun par 50-hon jala titikonon muna haluaon di tanoi tu salhut halak pangisina ikon gabe taun parolopo-lopo doi di hamu jala ikon mulak hamu ganup tu partaliana mulak kuhut ganup turongan nahya tahun parolopo-lopo do tahe di hamu tahun pa50 honi dan jadi hamu mandabur disi jala dang jadi hamu manggotil sagakna jaladang jadi tapuamuna perbuin nihau anggur naso pinayas ni ratingna ay taon parolopo-lopo doi ikon badia doi di hamu ikon papungomuna di si gogo ni ladang na tubuh boti ia di tahun parolopo-lopo ni ikon mulak tuganu partalian nahian ido yang go sahatna mertua doakan atau mangihon hatan di debata jala nopiopsa amin. Dari
ini yang maita. Puji-pujian hamalateo disobahon rohanami tu adopanmu ale Tuhan. Ala dipakilalahon hami, ala ni godang ni asido tolong ni dorhamdo ale Tuhan. Ubain boy hami apala botarion marpungu di bagasmon. Ima ale Tuhan, nanang pelayana kami melalui pertangyangan nami di sektor ale Tuhan. Ima melalui media. Alani ale Tuhan hupasahat hami matutangam musude. Asa homa ale Tuhan na manutur-nuturi, asa homa ale Tuhan na panenggaton di bagasan asidohot holong ni roham. Tuhan, di namangi dohami tu adopan mu macegudang akaparu kilon na binulus nami ale Tuhan di Portibion. Jumolo masesa dosa nami na godangi ale Tuhan. Asa ias jala tiur hami majalo sudesian ho. Alani ale Tuhan hubuan hami maditangyang nami apala di bornginon ale Tuhan. Ima amanami ale Tuhan, amanami padita saragi ale Tuhan. Nagodang mengalami banyak percobaan ale Tuhan, dohot akam masalah na dihadapi amangi. Upasaat hami matutangamu amang nabasa asa homa na maleon gogo hahipaso di amanami. Asa margogo amanami ale Tuhan, lau pature-turehon tibinongon. Songoni nang inanami, leon ale Tuhan hasabaron pos ni roha lau madongani amanami ale Tuhan di rumah tanggana. Songoni nang dadana na pinasahat mo tu na sida ale Tuhan pasu-pasu. Asa anggiat ale Tuhan martabalas ni rohani amanami ditabay doho aka pelayanan na dihuria cibinongon. Tuhan marukil hami tu bagas joromon ringgas rohanami ale Tuhan nang mamuji pasangapoko. Alay ale Tuhan dipat rodo ale Tuhan tu Portibion ale Tuhan ima sori mago kopit sa pulusia. Nagabi manusai ngolu nami ale Tuhan songoni nang ngolu dan liliat Portibion. Alay pos rohanami ale Tuhan dibalik di sudenay adonggo na dumenggan na nang sipasahatom mu tuhami. Tuhan nabasa leo di hami gogo, leo di hami pos ni roha Tuhan asa di pasahat hami toktong ngolu doho daging nami holat tuho. Asima roham ale Tuhan di hami, tatap hami ale Tuhan pargogoy hami. Asa toktong hami ale Tuhan semangat lau mangulahon ari-ari ni ngolu nami. Tuhan songoni manang pembangunan ni huriami ale Tuhan. Godang pangabati ale Tuhan ala ni hupasahat tutangamu. Dangadong ale Tuhan naung gogosian holong ni rohami. Ala ni ale Tuhan pasada ruas ni huriam HKBP Cibinongon ale Tuhan. Asa mersada ni roha lau pature-turehon huriami ale Tuhan. Tuhan, upasaat hami matuho songoni nang ianak ko nali Tuhan diganup ruas ni huriami. Imana tongon akan ujian Tuhan dohot nana yang melanjutkan persikolana. Alay takas ali Tuhan di botohodo. Dang boy na sida ali Tuhan marsikola tong maala ni piruson ali Tuhan. Alay pos rohanami Tuhan. Nadonganamu na leonommu habis tarat tu yanakon nami ali Tuhan. Asa boy ale Tuhan nasida gabe silas ni roha di huriami songoni lang las ni roha di ganup keluarga nabe. Tuhan nabasahu pasahat tutangamu manang ruas HKBP Cibinongon. Asa homa toktong mga leon las ni roha semangat Tuhan. Asa boy ale Tuhan makuling roha nasida ale Tuhan mamereng hadeng ganon songod dia ale Tuhan. Halani ale Tuhan perrohai maruas ni HKBP Cibinongon ale Tuhan. Asa marsada ni roha marlas ni roha toktong lau mamuji pasangapon guarmu na badiay. Tuhan debata amanami songoni nang akaruas ni parhalado mali Tuhan. Najojot guga pikiran na alaniak ka na masaon di huriao na li Tuhan. Alay pos rohanami. Tuhan debata do na mga lean na dumengga di tonga-tonga ni huriamon. Nang pedibolus hami akaragam ni akaparukilo na li Tuhan. Tuhan, dongani mahami toktong di dia pihami maringanan songoni nang ruas ni huriam HKBP Cibinong ale Tuhan. Asa toktong nasida ale Tuhan di bagasan las ni roha di akan na mangula si ulaon na ale Tuhan. Tupahi pasu-pasu da sida ale Tuhan. Asa boy na sida gabi saluran di pasu-pasum tong lau mabangun huriamon. Tuhan nabasa macay godang dope akan narikot di bagasan parnguluon nami si ganupari. Sude na ale Tuhan radedo dia dopanmu. Alani ajari pergogoy hami ale Tuhan lau majaloi tuho jala ajari hami ale Tuhan asa toktong hami madok mauliate tuasi ni roham o matangi yang elhelek nami ale Tuhan na husobahok kami polan mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amen.
sampai tutup Asini rohama diamu dohot dame siat debata mata dohot cenanakna Tuhan Yesus Kristus nang siat tot di porbadia. Amin. Salam firman Tuhan untuk kita pada malam hari ini di Pertangyangan Bornginon tersurat di buku Pangukapon Bidu Pitu ayat 1 ayat 10, Wahyu pasal 7 ayat 1 sampai 3. Saya bacakan untuk kita semua. Kemudian daripada itu aku melihat 4 malaikat berdiri pada keempat penjuru bumi, dan mereka menahan keempat angin bumi, supaya jangan ada angin bertiup di darat atau di laut atau di pohon-pohon. Dan aku melihat seorang malaikat lain muncul dari tempat matahari terbit. Ia membawa meterai Allah yang hidup, dan ia berseru dengan suara nyaring kepada keempat malaikat yang ditugaskan untuk merusakkan bumi dan laut. Katanya, janganlah merusakkan bumi atau laut atau pohon-pohon sebelum kami memeteraikan hamba-hamba Allah kami pada dahi mereka. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, Jemaat HKBP Cibinong yang ada di 16 sektor, sampai kini kita masih tetap beribadah secara online, baik dalam ibadah minggu ataupun kebaktian keluarga atau pertangyangan. Namun kita tetap bersyukur walaupun keadaannya begini, karena semua yang terjadi pasti ada kebaikannya. Kalau tidak mungkin Tuhan mengizinkannya. Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, apa yang mau dikatakan oleh Natsin? Buku Pangukapon ima sada buku nasinurat ni si Yohanes. Dalam kitab ini diberitakan mengenai Tuhan memberi kesempatan pada Yohanes untuk melihat kira-kira bagaimana akhir dunia ini kelak nanti. Jadi Tuhan memberikan satu visi kepada Yohanes. Tuhan mengizinkan Yohanes untuk melihat keadaan di masa depan. Apa yang dilihat Yohanes? Dari pasal 4 sampai ayat 5, Tuhan memperlihatkan keadaan sukacita kelak di surga, yaitu sukacita orang-orang yang setia sampai mati martir untuk mengikuti Tuhan. Jadi orang-orang yang menderita sekarang diperlihatkan bahwa nanti kelak ada sukacita di surga. Yang kedua, dalam pasal 6 Tuhan memperlihatkan kengerian atau hukuman Tuhan kelak di dunia. Kengerian itu terlihat dalam bentuk 7 gulungan yang diberi meterai, dan dalam setiap gulungan kitab ini tertulis 7 jenis hukuman. Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, dalam pasal 6 gulungan sudah dibukakan. Artinya 6 hukuman sudah diberitahukan. Dan di pasal 8 gulungan ke-7 baru dibukakan. Nah, jadi karena nas kita ini dari pasal 7, berarti ada selang waktu antara hukuman yang ke-6, meterai yang ke-6 dengan hukuman yang ke-7 atau meterai yang ke-7. Sebelum gulungan ke-7 ini dibukakan, Tuhan mengingatkan dan menyuruh malaikatnya supaya jangan dulu ada hukuman terakhir. Jadi tadi dikatakan di ayat 1, 4 malaikat yang berdiri di 4 penjuru mata angin disuruh jangan dulu merusak dunia ini. Kenapa?
katanya di ayat 3, Tuhan ingin menandai siapa para pengikut Tuhan yang layak diselamatkan. Jadi tadi di ayat 3 dikatakan, jangan rusakkan dulu bumi sebelum diberi tanda pada dahi mereka. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, pada akhir zaman nanti akan ada semacam perebutan. Tuhan memberi tanda di dahi anak-anaknya siapa yang layak diberikan sukacita di surga, diberi upah. Dan iblis juga di pasal 13 akan memberi tanda di dahi para pengikutnya, yaitu bilangan 666. Jadi sama-sama diberi tanda, tapi tanda yang diberikan Tuhan tidak diberitahukan ke kita kira-kira apa tanda itu. Tuhan melihat apa sebenarnya yang akan terjadi nanti, dan Tuhan mengenal siapa orang-orang yang benar-benar setia dan percaya kepada Tuhan. Nah, apa pesan dari nats ini untuk kita gumuli pada pertanyaan ini? Yang saya lihat ada 3 yang mau saya sampaikan. Pertama, Tuhan tidak lupa kepada orang yang setia menyembah namanya. Di ayat 3 dikatakan, katanya, janganlah merusakkan bumi atau laut atau pohon-pohon sebelum kami memeteraikan hamba-hamba Allah kami pada dahi mereka. Jadi sebelum ada penghukuman atau penghancuran dunia ini, Tuhan memberikan tanda dulu kepada orang-orang Kristen siapa yang layak diselamatkan. Itu yang pertama. Oleh karena itu, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, setialah menyembah kepada Tuhan. Mungkin apa yang sedang kita alami, penganiayaan atau apapun jenisnya, bahkan sampai mati, kita dituntut untuk setia kepada Tuhan. Kenapa? Karena Tuhan tidak lupa kepada hamba-hambanya. Tuhan tahu siapa orang yang benar-benar mau mengikut dan menyembah Tuhan. Jadi pesan yang pertama, Tuhan tidak lupa perjuanganmu. Pak, Bu, anak-anak sekalian, mungkin dalam mengikut Tuhan ada banyak kesulitan atau penderitaan yang kamu alami. Tapi Tuhan tidak lupa. Tidak lupa. Dia tidak pura-pura tidak melihat apa yang sedang kamu alami. Mungkin kamu menangis demi kebenaran. Mungkin kamu menjerit karena tersiksa oleh para orang-orang kuat atau penguasa di dunia ini. Tapi Tuhan menginginkan kita tetap setia. Tuhan tidak lupa untuk kita. Pesan yang kedua dari nats ini, yaitu dari ayat 2. Hukuman pasti datang. Berjuanglah demi kebenaran, sepahit apapun itu. Ayat 2 saya bacakan kembali. Dan aku melihat seorang malaikat lain muncul dari tempat matahari terbit. Ia membawa meterai Allah yang hidup, dan ia berseru dengan suara nyaring kepada keempat malaikat yang ditugaskan untuk merusakkan bumi ini. Artinya di sini Tuhan telah menyediakan hukuman. Cuman hukuman itu belum terjadi. Anda masih dibiarkan menjerit. Anda masih dibiarkan berpeluh. Anda masih dibiarkan menahan siksaan. Anda masih dibiarkan untuk bergolak. Itu semua ujian. Sama seperti orang yang sedang sekolah, berjuang untuk pengetahuannya. Demikian kita juga hidup di dunia ini berjuang untuk kebenaran. Guru tidak akan mengatakan ini nilaimu, kamu tidak usah belajar mati-matian. Enggak. Justru guru membiarkan kamu belajar, memberikan kesempatan
Begitu juga Tuhan memberikan kamu kesempatan untuk diuji imanmu. Hukuman atau penilaian pasti akan datang. Dan untuk itu yang pantas diberi pemenang, upah bagi pemenang, dan hukuman bagi orang yang kalah pasti harus kita terima. Bapak Ibu sekalian, apa inti perjuanganmu? Itu sekarang pertanyaan. Apa inti dari perjuanganmu sebagai orang Kristen yang hidup di dunia ini? Hidup atau kebenaran? Perut atau kebenaran? Banyak orang yang merasa berjuang di dunia ini, tapi perjuangannya tidak lain dari seputar-seputar dunia ini. Yang hartalah, kehormatanlah, anak-anaklah, keluargalah. Benar, memang kita harus berjuang untuk itu, tapi perjuangan kita tidak cukup hanya di sana. Yesus pernah mengatakan dalam Matius 10 ayat 39 begini, barang siapa mempertahankan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Dan barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, ia akan memperolehnya. Jadi kita diberikan kehidupan sekarang di dunia ini, menderita atau bagaimanapun itu, jangan lihat, jangan hanya pertahankan supaya kamu bisa hidup atau bisa makan, jangan. Tapi bagaimana supaya kamu memperoleh nilai kebenaran. Karena apa yang kamu bawa ke surga kelak bukan hartamu, tapi kebenaranmu. Selama kamu masih berpikir atau berjuang hanya untuk kepentingan hidup ini, Yesus mengingatkan, siapa yang mempertahankan nyawanya, ia akan kehilangan nyawa. Jangan salah pilih, dan jangan salah konsep. Mana yang harus dipertahankan, nyawa atau kebenaran? Hidup di dunia ini atau hidup di surga kelak? Yang dua ini harus. Yesus mengatakan, jangan pertahankan nyawamu, tapi pertahankan kebenaran. Artinya rela mati demi kebenaran. Itu yang sebenarnya dituntut oleh Tuhan. Pesan yang ketiga, mari kita lihat dari ayat 1. Di sini tadi dikatakan di ayat 1, kemudian daripada itu aku melihat 4 malaikat berdiri pada keempat penjuru bumi, dan mereka menahan keempat angin bumi supaya jangan ada angin bertiup di darat atau di laut atau di pohon-pohon. Apa maksudnya? Ini, malaikat masih tetap berjaga, memantau setiap kejadian di bumi ini. Siapa yang merusak, siapa yang memperbaiki. Tuhan melihat itu semua. Dan malaikat diperintahkan untuk melihat itu semua, mengamati. Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, malaikat tahu, malaikat melihat, Tuhan tahu, Tuhan melihat apa yang sedang kamu lakukan di dunia ini. Dan apa yang kita terima pasti sesuai dengan apa yang kita lakukan. Tetap berlaku hukum tabur tuai. Kamu menabur kebaikan, kamu akan menuai kebaikan. Tuhan melihat itu, Tuhan memantau kejadian di bumi. Tidak ada yang akan tertukar dan tidak ada yang salah memberi. Misalnya si ini penjahat kok dia menerima yang baik? Enggak. Apa yang kamu tabur itu, itulah yang akan kamu tuai. Jadi malaikat masih tetap berjaga memantau setiap kejadian di bumi ini. Jangan pikir bahwa di tempat tersembunyi kamu bisa melakukan sesuatu dengan bebas tanpa ada yang melihat. Salah. Menurut nats ini, malaikat tetap berjaga, melihat, memantau, mengamati. Tuhan tahu setiap motivasi orang. Tuhan tahu setiap kelakuan orang. Kalau menurut kita itu semua tersembunyi, tidak. Tuhan tetap melihat. Tidak ada yang
tidak terlihat oleh Tuhan. Jadi ini pesan yang ketiga. Berusahalah, berjuang, lakukan yang terbaik. Sekecil apapun itu yang bisa kamu lakukan. Lakukan yang terbaik sekecil apapun, karena semuanya pasti akan kembali kepada kita juga. Nah, jadi pesan dari pertanyaan pada saat ini, Pangungkapon 2 ayat 10. Ucaha madihita. Unang habiarhon akaha persuhon nanaingro. Dabuan nisibolis madibasian hamu tu bagasan hurungan. Asa tarujun hamu. Gabe tarsosak mahamu 10 hari lilingna. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tuppal hangoluani. Ima pesan dihita. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tuppal hangoluani. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan nunga di paloas sohami mangatusi marhite na posom si Johannes songo dia ujung ningulu nami omuse jala marhite pangatusion na songoni gabi boya li Tuhan utotohok kami dala dia si dalanon nami unang madin bilhami sian lomoni rom nang pegudang akka si bolis pangago mangonggop di hami asa unang huhabiar hok kami hosanami alaya sama biar hami li Tuhan molo subui hami molo sobarani hami maka tahun hasit tongammi Tuhan pergugui hami galedo hami li Tuhan sipata murado hami di pabiar-biar portibion sipata murado hami khawatir dingulu namion taringot tuasi panganon nami alai marhite hatami di patol khas tuhami dang sadia parukilon na di portibion tumibakon hamulion si pasahatom mu di hami sugut asal magabi si parmonak kami di ngulu nami mauliate madiho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tatangya koma pelian nata papungot tutuhata martangi yang mahita ali di bata
amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut selehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus upasatami masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho cai jalo mai gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasiang hami pelianon patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion buhay marohanami marhiti titodim asalam hutad dahami gudang ni sileo-leon mi tuhami asalam kirkir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mangido mahita di tangiang alia manami na di benua gijang saya pinorbadia maguarmo saya Roma harajaun ni roham di benua tongon songon na di benua gijang leon matuhami sedarion hangoluan siap hari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami unang tami togihan tu pengunjunan paluang mahamisian pangagu aihodo na punah harajaun duhut hagugun roh diasa ngapon saleleng ni lelengna amin asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus olong ni rohani di bata ama dot persauran itu di porbadia ima mengaramoti hamu saluhu na amin. Horas madihita.